sam lo mga ibiyato kanilana Hindu na ne kanhingay Rinom biyato kanintiyama Beisay na ne na parmoye Karhat falang mame na hilayin Dernaan ka ilawlong mo Hinayan na kanaute Kanote Valdam vangaluay tinuli Kanadutolo Kanote Nang mga itumin ko ngayon Silfen mantaw kanaylaw Valtin kum sakruang kanaylaw Makse ka mamay na kalansea Kathey zong hi itaani Salin vartien kalo Isun mai lung len vang hian mo Sang ruangan lai tha